Bonjour, nous sommes aujourd'hui le mercredi 22 avril, il est 7h32 et je vais vous montrer quelques petits remèdes que j'utilise quand j'ai la gorge irritée ou quand je tousse. Venez, ils sont super et il y a longtemps que je les utilise et ils me donnent entière satisfaction. Je viens vous les faire partager. Maintenant, j'ai inauguré une nouvelle série, les remèdes de Michou. Le petit remède de Michou 64. WDD. Alors voici, quand j'ai la gorge irritée et que des fois je tousse, et même des fois des quintes de toux, j'utilise ceci, qui est super. C'est un spray pour la gorge au propolis. J'en ai essayé plusieurs, mais il n'y a vraiment que celui-ci qui est vraiment sensationnel et que j'apprécie beaucoup. Et c'est du propolis français. Alors, 3 brèves pulvérisations en inspirant dans la gorge, 3 fois par jour. Voyez. Il est vraiment sensationnel et j'ai obtenu de très bons résultats. Voici la page de Mediflore. Venez regarder. Ensuite, il y a ceci qui est pas mal, avec de l'eau de mer. Il y a de l'eucalyptus plus de cuivre. Voici. On fait des pulvérisations avec ceci. Dans le nez. Je trouve cet embout très bien. Et maintenant, regardons ce qu'indique le site de Stérimar. Voilà. C'est bon pour la grippe. Voilà, je vous incite maintenant à venir par vous-même consulter tout ce qu'indique ce site. Maintenant aussi, j'utilise ceci. C'est l'eucalyptus radié. C'est très bien, on peut en mettre sur une gaze. Une gaze et j'y mets dessus quelques gouttes. Enfin, j'enlève bien. Je vais vous montrer où je mets cette gaze avec quelques gouttes d'eucalyptus. Je dispose donc ma gaze avec les quelques gouttes d'eucalyptus et c'est diffusé dans toute la pièce. Et on peut mettre la gaze comme ceci au-dessus d'un radiateur de chauffage et c'est diffusé dans l'eucalyptus est diffusé dans la pièce. Voilà ce que j'utilise et j'obtiens de très bons résultats. Ma gorge n'est plus irritée et les quintes de toux s'estompent. Réparer un oubli. Je prends également Echinacea. C'est super. Ce sont des granulés homéopathiques. J'en prends 5, 2 à 3 fois par jour. Maintenant, on vous amène sur le net pour voir
ce qui est dit des médicaments que je prends. Venez. Et pour les chinacea, ce que nous en dit Passeport Santé, voici ce qui est également indiqué. Vous pouvez ensuite venir par vous-même continuer à lire tout ce qui est indiqué. Tiens, je vais aller regarder ce site maintenant. Intéressant. Venez sur ce site et lire tout ce qui est indiqué. C'est très intéressant et ça pourra aider pour les personnes voulant se traiter et sera certainement utilisé pour essayer de ne pas trop attraper le virus. Voilà, c'était ma vidéo de ce mercredi 22 avril pour vous montrer les petits remèdes que j'utilise quand j'ai des problèmes de gorge irritée ou quand il m'arrive de tousser. À bientôt. Voilà, il est 7h56 et je viens de vous montrer ce que j'utilise quand j'ai la gorge irritée et s'il m'arrive de tousser, ce qui arrive à calmer mes quintes de toux. Et vous donne rendez-vous pour voir de futurs WDD Mission News. À bientôt!